lapres. O nom di MTM, mo tenir a akeyir zot dan kartie zeneral di MTM, kouma zot kone. Nou pe fonksione isi depi kelke tan deza. Azordi, nou ena le gro plezir, o nom di MTM, pou prezant enn tipe nou kandida, parski nou pa'nn gagn lokazion fer li. Nou pran desizion pou pran par dan sa eleksion la, le zour mem di Nomination Day. Kouma zot kone, nou pa pou kasiet pou dir, pandan enn bon parti, nou ti pe, di tan avan, nou ti pran enn pozision pou ki nou fer enn kontra, enn zanr de kontra de travay avek le PMSD pou al de lavan. Me selman, mo bizin dir ki bann konversasion ki nou finn ena, ti ena diskision pou fer pou ki nou pou fer odela de parsiel. Parski nou pa ti pe fer enn lakor avek zot zis pou sa. E dayer, le parsiel finn vinn enn kout, tonbe di siel, mo kapav dir, avek bann evennman ki zot kone. Non, me selman nou ena touzour de tre bonn relasion. Nou finn diskite avan nou pran nou bann pozision, me la, nou panse ki, etandone ki tou sa parti la pe rant dan eleksion, sakenn pou fer so program, et cetera, be, li pa normal ki nou, le MTM, ki finn existe depi novam 2014, e ki nou pran pozision a sak fwa lor tou bann gran tem de sosiete, nou finn kritike de tou bann skandal, tou bann issues ki finn ena, li pa normal ki nou, nou pa dan lazout elektoral. E osi, zot kone, nou finn partisip dan lezeleksion zeneral de 2014, nou partisip antan ke parti, hein, o zeleksion minisipal dan lavil de Curepipe e de Port-Louis, e nou fer enn skor ki nou konsider onorab, tout an debitan, nou panse ki li toutafe not devwar, parski nou ena telman de soz a dir a not popilasion sur le plan politik, etandone an plis dan le sirkonstans dan lekel nou pe viv dan sa pei la, avek le skandal ki n'aret pa, ki de zour an zour devien de pli an pli inkonpreansib. Dakor? E la, nou pa oule gat nou konferans de pres avek bann kritik aserb par-si par-la, me selman se not devwar pou dir kanmem ki le dernie ka ki finn arive, le ka du vis-premie minis, Onorab Soodhun, ki malere kom tou, e malerezman, an politik, li pa pardonn nou sa bann zafer koumsa la. E nou tenir a kondann bann parol koumsa. E mo trouv mem le kardinal Pyatt bizin vinn de lavan pou explike, me mo fer enn apel osi ki lapopilasion, e sirtou le saz de set popilasion, e il y en a, hein, croyez-moi, ki zot pran zot responsabilite, zot osi, nou, mo le dir parski mo konsider mwa enn parmi zot, nou pran nou responsabilite, nou pa les sa dezenere davantaz, nou atann ki le Premie Minis, le pli vit posib, le Premie Minis ki limem, hein, nou poz kestion mil fwa lor so lezitimite. Me nou pe sirkil, nou pe vog dan enn sitiasion parey. Me omwin, ki li prenn, pou ne pa asome set popilasion, donn lapopilasion omwin enn brin despwar, ki mo la kouma Premie Minis, me ala, mo pe pran bann aksion. E sa dimoun la, li kapav vinn explik seki li anvi. Mwa, mo konpran ki'nn pase dan so psike, dan psike, dan so psichism de Soodhun. Mo konpran mwa ki'nn pase. Be, zisteman, bann personn koumsa pa'nn fer pou fer de lapolitik. Ou kapav al fer enn lot nivo, fer sindikalis, al lager pou bann dimoun lor terin, me selman pa'nn fer pou fer lapolitik, parski la, ou parol, seki ou koze, ou bizin pez li bien avan ou mansionn kiksoz. E se pa lapremier fwa, mem pou Soodhun. Mo ena enn pake kiksoz ki mwa mo kone depi bien avan, ki dimoun gagn tandans bliye. Parski li ek mwa, nou ti dan Lasanble a plizier repriz depi 87. E mo'nn trouv li azir, mo panse ki se tris pou lademokrasi. Ki enn dimoun vinn la, e inn gagn sans diriz pei dan sa koudvan ki nou kone an 2014, ki lapopilasion pa finn ena okenn lezot swa, malgre li, inn bizin pran enn desizion, inn tir lot gouvernman ki zot ti konsider malsin, e inn met enn lot, e sa lot la pa konn zwe le zwe, e pe fer de gaf an gaf. La, lasitiasion kot li ete, dimoun demobilize, dimoun konfi, lelekter, li pa konpran ki pe ariv so pei. Erezman, ena bann dimoun kouma nou, ena enn pake bann nouvo, mo remarke, mo salie zot tou, ki vinn de lavan pou esey fer bann propozision e pran lasoz an me. Me nou pou fer enn lapel avek zot o bon moman. Me la, ena enn zout elektoral. Dan sa zout elektoral la, nou ena pou ranplas enn depite ki finn donn so demision. Nou konpran li koumsa, nou, hein. E nou ena nou kandidat ki nou finn prepare, nou finn prezante, prepare. Li enn kandidat ki deza ena tou so bann aki. E kouma mwa, mo finn dir, kouma enn lider, kouma ou kone si pa enn dimoun, kan li pe koze, seki li pe koze la, ou bizin krwar ladan vreman oubien non? Kouma ou kone? Si ou ti kapav fer sa travay la, be sa gouvernman la pa ti pou kapav rant dan sa bann piez ki zot finn rantre la. Se parski pena bann gabari sifizan pou assess. Get la, lexanp ki mo done. Ena enn minis mantor. Ki le minis mantor bizin fer? Donn lexanp e koriz bann anomali, koriz bann defo kot so bann prop dimoun dabor e lezot answit. Me limem, ou get so langaz ki li finn itilize, pa enn fwa, de fwa, plizier fwa, be, ki fer ki ou pe port sa tit mantor la, pou kwa fer? Alor, nou trouv pena lot explikasion, apar ki ou finn anvi, pou de rezon X, Y, Z, sed laplas a ou prozenitir, e ou pa finn anvi disparet konpletman, ki nou, nou ti pou panse meyer pran enn konze politik, pa enn konze, pran enn retret politik, e les lezot vini, demisione, e les lezot poz zot kandidatir, nou gete, se la pa pou ena enn eleksion la. Pou ena enn ki pou eli. E se domaz ki seki pou gagne, pou gagne par, selon nou, pa plis de 8000 vwa, ant 8 e 10 000 maximum. Me sa dimoun la, li pa pou reprezant lamazorite de set elektora la. Avek 8, 10 000, li pa pou fer ou plis ki 30 poursan. Me dan enn demokrasi, 30 poursan, se pa lamazorite. Akoz de sa ki an Frans, ena enn sistem a de tour ki fors lelektora met enn depite ki vo plis de 50 poursan. Kan ou ena de tour, deziem tour la pou oblize amenn enn depite avek plis de 50 poursan. Nou pe reflesi lor la, nou, hein, seriezman. Me pou Moris, dan nou bann propozision ki nou ena pou fer, sa sur la table de discussion. Mais pour vous dire que, quels que soient les résultats, pa pou gagn enn dimoun ki pou depas 50 poursan. Donk, letan li pou dan parlman, li pou ena enn andikap. Dimoun pou dir, be, wi, lamazorite pa ti ar ou, ou gagn 30, be 70 ti kont ou. Me kouma ou kapav vinn koz lor non sa? Ena sa anomali la ki devan nou. Me malgre sa, il faut jouer le jeu. Le jeu démocratique, c'est que les élections est là. E okontrer, nou pe apel lapopilasion de Belle Rose Quatre Bornes nimero 18, pran zot responsabilite, sorti zot lakaz, nou pe apel o vot. Ne vous abstenez pas. Il faut pas s'abstenir. Vinn vote, al vote. Nou pe dir vot nou kandida, me al vote. Ou devwar sa. Ou bizin, letan ou rant andan, ou a gete ki ou pou fer. Me selman napa res lakaz. Bon, mo pa le rant tro boukou dan detay, sinon mo pou res koze mem la. Me nou ena enn dinamik, nou, dinamik sekreter zeneral. Dan nou parti, ena bann madam, konpran, e nou finn swazir enn madam ki, depi le debi, li fond parti la ansam avek mwa. Dakor? Li enn manm fondater di parti an novam 2014, me li pe swiv, li pe gete, li trouv lanesesite pou li lans li dan politik. Li ti deza inpe dan politik avan, li deza partisipe dan sertenn zout elektoral, me selman li santi ki, bon, la ena kelke soz ki koresponn a seki li pe oule. Me nou pou bizin ekout li pou nou kone so vizion. E lakoz sa ki nou finn fer sa konferans de pres la. Me nou ena osi dot dam. Mo ti dir bizin madam pou sa sirkonskripsion. Permet mwa repet li enn bout, hein. Kifer madam? Ou kone, Quatre Bornes, sel sirkonskripsion ki pe mank enn depite, lakoz sa pe fer enn parsiel. Li ena de deza sitting members. Me si Belle Rose Quatre Bornes anvi koz so sistem bann depitasion, be ena de deza la la. Enn se Xavier Duval, PMSD, lot se Ramano, trwaziem la, Badin pa la. Be se dan sa vizion la ki bizin ranplas li la. Konpran bien. Dakor, se Badin ki'nn demisione. Letan ti met sa trwa kandida la, zot ti ansam. Me enn dimoun gagn drwa gagn enn problem e li gagn drwa demisione. Nou, nou pa kontan ki li'nn demisione, me nou pa konteste so drwa pou demisione. Me letan li ale, enn sez inn vid la. Me fode pa ou perdi de vi sa de sez ki ranpli la. E ki bann gran parti finn dir? E nou si nou gran dan le vrai sens du mot, hein, pa gran dan dimansion, me nob. Ki nou'nn dir pou Lil Moris de demin? Nou bizin ogmant bann reprezantasion feminin. Nou finn mem al, ki li Parti Travayis, ki li MMM, ki li PMSD, lezot, ki bizin minimum 30 poursan de fam reprezante o parlman e dan tout lezot striktir, ki li eleksion minisipal, partou pou al dapre sa sema la. Me la ou gagn lokazion, alor ou gagn lokazion enn eleksion parsiel, be eleksion parsiel la pe fer dan le kad de seki exis deza. Ena deza o parlman de depite de Belle Rose Quatre Bornes nimero 18 ki dan parlman sieze. E les deux sont masculins. Les deux sont des hommes. Lozikman, sa trwaziem la bizin enn madam, de kelke parti qu'elle soit. Me donn laposibilite pou prezant enn madam. Donk, tou parti, selon mwa, ti bizin met zis madam, apre, ba, zot lager, e seki gagn plis vot, li vinn madam ki reprezante. Lerla ou ti pou gagn trwa dimoun pe asize lao, de misie e enn madam. Donk, enn bel vizion ki nou pe anvi, e nou pe koz sa dan sirkonstans, nou fek koumanse. Donk, il y a quelques jours, li pe morde sa. Bon, mo salie bann parti ki deza inn met madam. Ena antou sis madam. Mo salie tou bann lezot sink parti ki finn pran sa desizion la pou align bann madam. Mintnan, nou pa finn dir zis madam. Nou dir madam ki bizin zenn. Nou bizin, bon, enn pake pou satisfer bann kriter. Se mwa, mo pou montre, mo pe oule montre zot ki seki satisfer tou bann kriter, se nou kandida. E akoz sa nou vinn de lavan, parski nou anvi donn lexanp dan Belle Rose Quatre Bornes, ki nou pa zis koze, me nou azir osi. Epi nou ena enn vizion e nou al dapre sa vizion davenir. Donk, li bizin madam, li bizin zenn, li bizin dinamik, li bizin ena enn pase politik, li bizin pa apartenir a enn bann soz de fami pou le moman. Mo'nn dir e mo pe repete ki dan eleksion zeneral, li pa neseserman koumsa. Me dan sa eleksion parsiel la, parski il s'agit de redonner confiance, pas seulement au numéro 18, mais à toute la population de Maurice. Pou redonn konfians, be, letan ou vini, ou dir, ala mo pe donn enn kandida ki par limem pe leve. Par limem pe leve. Li ena so prop lafors. Li apartenir a enn parti, li swiv enn vizion, me li ena so gabari deryer li, pa finn get papa, mama, pa finn deza dan politik, koumadir, pe transmet a enn ierarsi, a enn eritaz. Dakor? Be nou, nou ena le kandida ideal. Epi, enn kandida ki pou pran sa plas, sa trwaziem depite la. Donk, la osi, si nou reflesi bien, nou trouve li donn plis de stabilite atraver so kandidatir pou la sirkonskripsion de Belle Rose Quatre Bornes. Voilà, mintnan mo pas laparol madam Sampat Ramchurn et Reshma, c'est le prénom. Le nom, c'est Sampat Ramchurn. Elle porte le numéro 37. D'accord ? Elle a 37 ans. Et moi, mon numéro fétiche, c'est numéro 7. D'accord ? Donc, arrêtons-nous là pour l'instant. Je passe la parole à madame Sampat Ramchurn. Bonzour zot tou. E azordi, se avek enn gran plezir ki mo pe adres zot tou laparol. Kouma boukou ki swiv nou, zot deza kone ki mo sekreter zeneral di parti. Me azordi, mo pe prezant mwa plis kom la kandidat di MTM o parsiel ki pou ena le 17 desam. E avan tou, mo ti pou kontan remersie Dokter Banwari limem e tou bann manm di parti ki, kan inn ena pou fer le swa de la kandidat, zot inn port zot swa sir mwa. Zot swa ki, kan nou'nn asize, nou'nn deside, kouma dokter inn dir, sete avan tou pou nou, se met enn madam devan. Enn madam ki konpran le jeu, kouma nou dir, set batay politik ki pe atann lapersonn konserne. E ki fer mo santi mwa vreman pret pou sa parsiel la, se deza, mo ena enn lexperyans depi deza 2005 dan bann eleksion. Mo'nn partisip dan bann eleksion sur le terrain e ki mo konn lanze, de enn eleksion. E an mem tan, li inportan de savoir ki seki inn ankouraz mwa lans mwa mem dan lapolitik, se mo travay sosial ki mo'nn res fer e ki mo kontign fer. Kan ou fer le travay sosial e ki ou angaz ou avek bann zanfan, bann madam, bann fami e bann demini, ou realize ki si ou kontign fer travay sosial san ke lapolitik rant dedan, ou pa avans nilpar. Ou zis, kouma dir, ou pe donn enn remed a sa bann dimoun la, me vreman, pou geri zot, sa se fe pa si nou pa rant dan lapolitik. E sa ki'nn pous mwa vreman rant dan lapolitik, parski pou nou fer enn sanzman, nou bizin rant dan le sistem limem. E se la ki, kan lokazion inn et prezan devan nou, e ke loportinite m'a ete done, mo'nn dakor pou et la kandidat o parsiel nimero 18 pou le 17 desam. Li inportan pou kone, antan ke kandidat, kouma Dokter Banwari fek dir, nou ena sis madam dan sa parsiel la. Avan tou, mo fer enn apel a bann madam, se noumem ki pou kapav sanz nou destin. Si nou le ki nou ena plis madam dan lapolitik, dan bann instans de desizion, dan bann konpagni, dan bann plas stratezik, be fode ki noumem nou pran nou destine an me e ki nou dir ki noumem nou kapav pou et dan sa bann plas la. E pou sa, bann madam, nou bizin pa bliye ki nou plis ke 50% de lapopilasion. A sak fwa ki lokazion prezante pou ki met nou de lavan, e touzour nou trouv lemem e lemem exkiz ki pou done par sertin parti politik. E sa, mo, personelman, mo dir enn gran mersi e mo felisit Dokter Banwari, parski nou ti kapav dir ki enn dimoun kapav dir li ena le profil exak det le kandida ki ti bizin pou nimero 18. Me li pa'nn desid pou met limem kom kandida, li'nn desid pou met enn zenn, enn madam ki deza li avangardis, ki li pe deza get lefitir, e an mem tan, li'nn get enn dimoun ki ena lexperyans, ki pa pou nek al asize dan le parlman. Enn dimoun ki pe deza anvi al pou travay e pou fer avans lesoz o nimero 18. Parski li tre, tre inportan pou ki bann la okouran ki nou pe, tou kandida ki pe vini, zot pe lager pou enn siez de lopozision. E pou sa, li bizin enn dimoun ki ena lekouraz, ki kan li pou rant laba, se li pe al fer enn travay pou bann abitan de nimero 14, sorry, nimero 18, pou ki demin, nou pa trouv enn dimoun ki vini, a sak fwa ki ou pou al tap so laport, li dir ou koumsa, be, mo pe asiz dan lopozision, mo pa pou kapav fer nanye. E se pa nilman nou lintansion. Nou lintansion, se ki kan nou rant dan le parsiel, se apre le nimero, kan nou pe rantre le 18 desam, nou eli, se le travay ki pou koumanse. Dan lopozision ou pa, le travay pou koumanse. Reshma Sampath Ramchurn, se ki? Bann direktris lekol, bann fam antreprener, mo dan laformasion, kouma mo fek dir zot, mo fer le travay sosial de tre zenn az e ziska azordi mo fer li. Mo dan diferan asosiasion ki nou kontribie sosialman dan lasosiete. Mo enn mer de fami de de zanfan. Kot lavenir sa pei la, li deza, momem, mo personelman, mo konserne par sa. Mo ena enn garson de 15 an, mo ena enn tifi de 12 an. Mo le, mo pa le, dan 5 an ki pe vini, mo garson pou parmi sa bann zenn ki pou lor terin pou rod travay, ou li pe aprann, li pou preske terminn so letid, me kan li pou vinn Moris, ki li pou fer? Mo konserne antan ke fami, ki demin mo zanfan pa kit mwa pou dir mwa li pena so plas al Lil Moris, li bizin res ayer. Mo konserne ki enn zour kan mo ariv dan laz, mo le ki mo bann zanfan akote avek mwa. E sa, mo kone ki boukou de paran zot konserne par sa. Lafami a Moris, li tre, tre inportan. Le valer ki nou trouv azordi pe disparet, pe efrite par sa bann depite ki ena la. Me nou le nou pa le, nou bann depite, se bann role model ki sipozeman nou pe mete pou bann zenn, pou lezabitan, pou lepep. Me azordi nou trouv skandal inn koumanse, me skandal la pena zis avek sa gouvernman la. Si nou rant enn tipe an avan, nou trouve ki skandal la ti laba osi. Le valer pa ti existe laba osi. Alor, sa inn kontign degrade, inn kontign vini, parey kouma azordi, kan ou trouv kikenn, li'nn fer enn zafer, kan dir li, be, li dir, be, lot la la ti fer, nou pa ti dir nanye. Me nou pa interese ek sa, nou. Lot la la ti fer, pa neseser ousi ou fer li. Bizin kelkepar kot nou aret li sa. E se la kot MTM pe vinn delavan, kan nou dir valer dabor, valer avan tou. Lavaler familial, li tre, tre inportan o nivo di MTM. Le striktir di MTM, li'nn vinn delavan deza lor sertenn prinsip. Lor ki prinsip? Se kan, azordi, si nou dan sa sitiasion la, nou le, nou pa le, le Parti Travayis, le Dokter Navin Ramgoolam, limem, li konserne. Zordi, si nou dan sa sitiasion la, si nou erit enn gouvernman koumsa osi, se touzour akoz de zot, di o fe ki, kan dimoun inn rod le ranplasman, se le sel ranplasman ki zot inn gagne, se bann dimoun ki o pouvwar azordi. E azordi, nou pe trouve ki pe arive. Enn dimoun kouma Dokter Bunwaree ki'nn fer otan dan le Parti Travayis, azordi, kan inn ena pou le rekonpans, li pa la. E si le rekonpans li pa la pou enn dimoun kouma Dokter Bunwaree, li pa pou personn dan le Parti Travayis. Sa nou bizin pa bliye. E azordi, kom mer de fami, azordi, kom enn kandidat, mo fer enn apel a bann abitan de Quatre Bornes. Kan zot pe fer zot swa dan zot kandida, se pa parti ki konte, se lintansion de la personn ki pe vini pou travay pou zot. Nou bizin pa oubliye, li pa enn eleksion zeneral, me li enn eleksion parsiel ki nou pe ranplas enn dimoun ki so lintansion primer bizin pou bann abitan. Se pou sa ki, definitivman, le MTM ena so bann proze nasional pou le pei. Me pou nou, seki pli inportan, se le proze de la sirkonskripsion nimero 18. Mo'nn eli, nou pe met enn platform debout. Enn platform ki nou pou fer li touzour avek konsertasion bann abitan de Quatre Bornes. Eski nou pou fer li sak 2 mwa? Eski nou pou fer li trimest? Sa osi nou pou demann lezabitan de Quatre Bornes. Parski lezabitan de Quatre Bornes ki bizin pran zot desizion, parski se zot ki res dan sa landrwa la. Se zot ki res dan sa sirkonskripsion la. Sa platform la pou permet nou fer enn regroupman de bann abitan de diferan rezion de la sirkonskripsion. Parski sak rezion pa kapav ena le mem problem. Sodnac pa kapav ena le mem problem ki La Source ena, La Source pa kapav ena mem problem ki Belle Rose ena, Belle Rose pa kapav ena le mem problem ki dimoun ki abit dan le paraz de Boundary ena ou dan le sant de Quatre Bornes. Se la kot nou pe met le platform, nou pou fer enn regroupman, nou pou fer enn diskision ki nou apel enn brainstorming, e se nou pou, ansam avek lezabitan, trouv lasolision ki, parski enn dimoun ki abit dan so landrwa, li konn so problem, se limem ki pou dir nou ki solision ena pou so problem. E la, ansam, ki nou pou al ver le minister konserne, nou pou al ver le teknisien konserne, e si bezwin, e sa mo met boukou de lanfaz desi, ki lezot depite petet lorgey pou anpes zot fer li, mwa, avek le parti MTM, nou net de se kote la, parski nou pe vinn pou lezabitan de Quatre Bornes. Si ena pou al tap laport bann dimoun ki o pouvwar, se san zenn ki mo pou al tap laport, parski nou bizin pa oubliye ki le par di gato nasional, li revien osi a la sirkonskripsion Belle Rose e Quatre Bornes. Pa akoz pou ena trwa depite de lopozision, lezabitan de Belle Rose, Quatre Bornes pou bizin sorti perdan pandan le 2 zan ki res ziska eleksion zeneral. E se la ki nou, nou pe met lanfaz, nou, pou lezabitan de Quatre Bornes, tou laport ki ena pou tape, tou zefor ki pou ena pou fer, nou pou la. Lorgey pa pou fer nou kourbe pou, kouma dir, pa al demann par ki revien a bann abitan de Quatre Bornes. Nou osi pou fer bann formasion, kouma taler mo'nn dir, personelman, momem mo fer formasion, Dokter Bunwaree ek tou so lankadreman ki ena, so lexperyans antan ki enn medsin, nou pou fer bann formasion e ankadreman bann zenn, bann fam antreprener, pou amenn zot ver le progrès du travail, pou kreasion de bann konpagni, pou permet zot trouv bann mwayin sorti kom enn somer. Nou pou osi, ki tre, tre inportan azordi, nou pe koz violans konzigal, nou pe koz divors. Se la kot nou pou met enn formasion bann zenn koup, tout relizion konfondi. Nou kone ki ena sertenn asosiasion ou mem legliz fer li, me nou pe koz pou tou zenn ki pou al ver le maryaz. Tou relizion ansam, pou ki sa bann zenn la fer enn formasion avan le maryaz, konpran linportans di maryaz, konpran kouma enn maryaz deroule e konpran ki sakrifis ena dan enn maryaz, pou nou diminie sa problem de violans konzigal, divors, kot sa amenn boukou de soufrans, e si ena bann zanfan ki vinn an ze apre, kot bann zanfan retrouv zot kom bann viktim de sa bann problem la. Mintnan, a Quatre Bornes, personn pa pou dir mwa ki nou pena sa bann problem fleo sosio ki konsern ladrog, ki konsern laprostitision, ki konsern lalkol. Me nou bizin osi konpran ki se pa avek gete diker ki sa bann zanfan la inn tom ladan, ou nou trouv enn madam dan laprostitision, ou nou trouv enn dimoun dan lalkol. Anmemtan ki nou bizin swiv sa bann dimoun la pou evit a se ki sa deranz lezabitan de Quatre Bornes, me nou bizin anmemtan konn larezon de sa bann dimoun la ki fer zot ladan, e ki mwayin ki nou bizin trouve pou tir zot. Laprostitision, li pa enn plezir, li pa fer personn plezir, li pa fer okenn madam enn glwar pou li retrouv li dedan, me kelkepar, ena bann rezon ki pous lapersonn. Si nou bizin ankouraz a se ki zot aret fer se zanr de travay la, me nou bizin trouv enn mwayin pou fer enn formasion, pou donn zot enn travay desan, pou donn zot enn mwayin pou gagn zot lavi. Nou pa la selman pou blame, nou la pou trouv enn solision pou bann abitan ki sa pe deranze, me nou bizin trouv enn solision pou sa bann dimoun la osi. E ladrog, sa mo kapav dir zot, boukou de fami pe et detrwi. Se pa ke lapersonn ki dan ladrog ki pe et detrwi. Se tout lafami ki viv avek sa dimoun la. Alor nou bizin trouv enn mwayin pou ankadre lafami, parski lafami petet li pli viktim ki lapersonn ki dan ladrog. Parski lapersonn ki dan ladrog, li petet pa pe viv seki li pe fer azot. Me seki sa bann fami la viv, se zis sa bann dimoun la ki kapav kone. Sa langwas, sa soufrans, sa leker ki enn mama ek papa so leker fer mal kan so zanfan dan ladrog. Sa zis sa fami la ki pou konpran. Parski kan ou trouv ou dan linkapasite tir ou zanfan dan sa fleo la, sa se vreman, antan ki enn mama, antan ki enn direktris lekol, e azordi, kan mo trouv sa bann zenn la, dan ki direksion pe ale, se la ki mo dir non, stop. Inn ariv enn ler ki mo rant dan le partiel, inn ariv enn ler ki mo donn mo kontribision, inn ariv enn ler ki mo sanz ladann. E se le sel mwayin ki mo pou kapav fer li, se kan mo la antan ki enn depite, antan ki mo dan le parlman, antan ki mo kapav fer lavwa sa bann dimoun la tande dan le parlman. E enn zafer ki mo ti pou bien anvi fer resortir, ki mo kone la pou le moman, zot inn pran li kom, enn sertenn personn inn pran li kom enn de bann, so, nou bizin dir, batay, se le metro leze. Le metro leze, nou pa pou kapav aret li. Gouvernman inn koumanse pou arete, nou pa pou kapav arete. Metro Express, ki mintnan inn vini. Parski kan nou dir metro leze, nou dir Metro Express, se le nom, vremem, li ti enn tigit pli rapid, li vinn enn tigit pli lan. Me kelkepar, so konsekans res le mem. Me a Quatre Bornes, kouma nou pe dir, kouma sertenn vini dir, li pou kapav aret li, mo pa trouve ki zot pou kapav aret le proze. Le proze, li pou la, me le problem, se ki so konsekans, lasoufrans ki sa pe amene, se la ki nou, nou pe dir ki nou pou bizin vinn avek sertenn solision. Nou bizin vini kone, gete kouma nou kapav la diminie sa problem la, diminie sa soufrans la, trouv solision. Pa pli tar ke yer, mo an kontak avek enn komersan, ki dimoun ki mintnan pe al a Quatre Bornes, nou kone nou fer kat lane. Ena bann magazin, bann komers ki pas, li zis sir larout rwayal. Li dir ou, enn dimoun pou li arete, pou li pran enn zafer, pou li pran enn kiksoz dan so loto, li pa kapav. Kouma li arete, enn trafik vini pran li enn kontravansion. Setadir, li pe pran so marsandiz, se zis 2 minit, li nepli. Me tousala ti bizin pran an kont kan nou fer bann sanzman sir larout. Nou bizin ki kan nou fer ninport ki sanzman dan enn landrwa, fode pa ki li enn lavantaz pou sertin, me li port enn dezavantaz pou lezot. Si li port enn dezavantaz pou lezot, nou bizin trouv enn solision pou zot. Fode pa dan lezabitan, dan le komersan de Quatre Bornes, ena et lese, fode pa. E pou tou sa bann rezon ki mo'nn dir la, se la ki mo fer enn apel a bann abitan de Quatre Bornes, reflesi. Nou dir ki bann abitan de Quatre Bornes, zot intelizan, zot eklere, zot pran bann desizion avangardis. Azordi, sa eleksion parsiel la permet zot pran enn desizion pou fer le sanzman. Zot pe rod enn alternans. Lalternans, li pa vinn zis avek le parti politik. Lalternans, li vinn osi avek selwi ki pou al vote. Vot kont bann parti tradisionel, propilse enn lot parti ki ou trouve ena enn vizion devan, ki pe pans fer kelke soz de bien pou le pei, parski sa parsiel la pou permet nou met nou bann program nasional pli devan an viger pou le pei. Se la lanze. Mo fer enn apel a bann madam, si demin zot le trouv zot tifi dan mo plas, zot le et trouv zot mem dan mo plas, se la ki nou pe bizin donn enn vot de sanksion e dir ki bann madam nou konpetan, nou kapab, nou ena lakapasite reprezant lezabitan, nou ena kapasite et dan bann instans de desizion, nou dan lakapasite pou kapav tir bann lafami, lezabitan, sa bann problem ki mo'nn diskite ek zot la, nou ena sa kapasite la, e la, donn nou enn sans. Ena bann lezot madam, swazir ladam ki zot trouve li pli konpetan pou reprezant zot, e si zot trouve li mwa, definitivman, mo demann zot, le 17 kan zot pe al vote, zot vot pou Reshma Sumputh Ramchurn, zot vot pou le MTM, zot vot pou le Dokter Bunwaree e zot vot pou enn meyer Lil Moris de demin. Mersi. Mersi, Reshma. Donk, seki, avan ou les zot laparol, si zot anvi poz enn de kestion, li kler, mo krwar Reshma inn fer resortir, nou finn fer enn sistem ki donn lexanp a lanasion. Seki nou dir, nou fer. Enn lot dimoun dan nou plas, sa MTM, manier li ete, ti pou dir, be, les Dokter Bunwaree la, al poz kandida. E mo ti pou fatig enn pake laba la, hein? Dakor? Me non. Nou dir, li enn parsiel, nou pa pe fer gouvernman, nou pa pe sanz gouvernman, pa pe fer tou sa, ou pe al reprezant enn sirkonskripsion lao, pe get profil sirkonskripsion la, get ou bann prozeksion ki ou finn fer pou lapolitik de demin a Moris, e sa desizion ki ou pran la, li bizin enn desizion ki kadre ladan. E li pa ti pou kadre si mo ti met mo mem. Dakor? Dezieman, finn ena osi boukou dimoun, mo, kouma mo bizin dir li fransman, mo, kikfwa mo pou sok enn tipe mo bann prop dimoun, nou ti ena enn tre bon kandidat ankor, e nou ena ankor la, enn pe asiz akote de mwa la, Joanita. Li pe okip bann zafer kiltirel dan nou parti. Dakor? Li osi ena drwa vinn de lavan, li osi, si nou gagn lokazion, nou pou propilse li. Me selman, nou dir, nou ena bann dimoun ki rant dan politik depi avan, li bizin enn ti lexperyans. Nou pa'nn dir dan koumansman. Me lor lexperyans politik, Reshma ena priorite. Ena enn lot dimoun ankor, samem ki pou dir mo pou sok zot, me enn pake dimoun ti pe dir mwa, mo ena mo tifi ki res dan sirkonskripsion, li dan le parti, li okip le sekretarya administratif du MTM, li ti finn fer bann pasaz kouma dan lekol, kouma prezidan PTA, manm PTA, et cetera, pandan, e zot, bann dimoun ki konn larezion laba, sa bann, enn Star School, sa SVR, ou pou trouv so lafors lor terin, me pa zis laba, dan tout la sirkonskripsion, li enn abitant laba. Me selman, nou ti pou defeat sa bel prinsip ki nou dir, pa amenn pou oumem dabor, pou met la. Donn lexanp, les lapopilasion trouve ki sakrifis li ou responsabilite. Dakor? Me Reshma mem ti pe dir mwa, met li. Reshma mem ti pe dir, pran sa, parski li pe travay laba, li dan sa sirkonskripsion. Non, mwa, mo dir, Reshma, se twa, parski to pe reponn tou bann kriter ki noumem nou finn definir. Me Joanita, nou pou gagn tou, nou pou gagn ti bout pe manke, nou dir, be atann, laprosenn fwa, ma fiy parey, ena ankor lezot dimoun dan parti. Selman, seki nou le dir, seki Nou enn parti nouvo, avangardis, samem ki nou apel avangardis. Ou pe fini prozet inpe ki lavenir ou pe rode pou Lil Moris. Parski apre sa eleksion parsiel la, kwa? Mo espere pa pou ena enn lot eleksion parsiel, si pa dan nimero Montagne Blanche, lot kote, si pa dan Rivière du Rempart, mo pa kone. Be, li touzour posib. Me selman nou pe atann ki eleksion zeneral vinn pli vit. E nou pe apel le gouvernman, avek tou seki pe arive, pou, anfet, donn eleksion zeneral le pli vit posib. Nou pe apel sa, nou deza dir li plizier fwa. Selman, nou pena lot mwayin apar kriye sak fwa e fer nou lavwa tande sur l'ensemble du territoire. Donk, Reshma inn donn zot enn pake bann kestion, me nou ena ankor bann pwin pou debat, me nou pa pou kapav tou dir isi. Nou ena enn program ki nou pou tire, me selman pou rezim enn tipe so leta despri an rantran dan set kanpagn, se ke dabor sirkonskripsion Quatre Bornes, Belle Rose pe rod enn so reprezantan lezitim ki li bizin. Alor nou pe propoz enn kandida kouma Reshma pou laba. Nou espere ki lapopilasion konpran nou mesaz, me anplis nou pe dir ki sa eleksion de Reshma pou fer eleksion du MTM osi, e eleksion du MTM pe prozet le MTM ki enn parti avangardis ki lezot pou bizin vinn swiv. Get bien ki mo pe dir, pou bizin vinn swiv. Parski se sa parti la ki, depi so nesans, inn fer de respe de toutes les valeurs. Get la, nou gourou se kire. Bon, mo pran enn foto, mo fini dir zot la, mo pe rod enn ki kadre ek lot la, hein, pou Chacha Ramgoolam, parski nou bien respektie de tou seki li fer pou le pei. Se le père de la nation. Me swa, avan le dokter Ramgoolam, ti ena kire. Donk, le premie ki nou mete, se kire. Kire, la lutte, wi, me pa la fortune. E samem enn dan bann kriter fondamantal ki bien bizin zordi. E se la kot le Parti Travayis inn fote. Le Parti Travayis ki de Navin Ramgoolam, inn fote e ankor pe fote. E nou dir, la zot met enn kandida. Mo ti dir, mwa, ankor enn fwa, zot tou temwin, me sirtou mwa, Jean-Claude, la dernie konferans de pres, mo ti dir, Parti Travayis, mo donn li enn, si li ena ankor enn ti letan, ti ena kelke zour avan samdi depoz kandidatir. Li ena ankor enn tipe letan. Mwa, mo dir, be, pa met Arvin Boolell, met enn madam. Me paret ki Navin Ramgoolam pa trouv enn madam valab pou mete. Se drol, hein, me li pe pare. Alor, li mintenir la kandidatir de Arvin Boolell. Me Boolell e Navin, se le mem konba. Navin, se Arvin, Arvin, se Navin. Enn, lot, zot parey, mem zafer. E zot pa reprezant sa Lil Moris de demin ki nou pe dir. Donk, nou fer enn lapel a lelektora de Belle Rose Quatre Bornes. Nou pou lor terin, nou deza lor terin. Nou pou laba, nou pou met enn biro laba la. E erezman, ou kone, kan ou fer bon travay dan lavi, touzour enn kiksoz marse. E nou ti pe panse kot nou pou fer biro, e letan nou biro vini, zot pou vinn laba, nou pou invit zot, zot pou trouve ki, be, vwala, nou gagn enn biro. Bon, pa koumsa ki ou gagn biro, me ena travay ki bizin fer. Me selman, le sor finn roule, ki, selon mwa e mo bann kamarad, mo panse se le meyer anplasman pou enn biro, enn parti politik dan sa sirkonskripsion la. Pa demann la demision de Soodhun. Ek sa, mo pa finn oule tro rant dan sa zafer Soodhun la, lakoz mo pa le dilie linportans de not kandida ki nou reprezante. Dakor? Me selman mo dir, an de mo, mo dir, li enn zafer vreman infek. Dakor? Se enn dimoun ki, pou mwa, Soodhun, enn dimoun ki so lespri pa pe fonksionn kouma bizin. Li pa kapav retenir limem. Donk, li pena okenn drwa et enn reprezantan di pep, kouma bizin. Eski ki pou vis-premie minis, li bizin ale? Me pa nou ki tir li. Se Pravind Jugnauth ki bizin tir li. Ki kote dan Moris pe dir ou la pe aplodi li la? Li'nn rant dan enn piez, sa se sir, hein. Mo kone, mwa, mo konpran ki'nn ariv dan so psisis ki finn deroule. Me li pa'nn realize letan li pe pran pozision. Me se bann dimoun ki danzere. Demin, li va fer boukou pli grav ankor ki arive. E nou, kouma enn pep, li nou drwa pou nou kriye halt a sa sitiasion la. Se pa posib. Me selman le pep n'est pas dupe. Ou pou gete, sanksion la pou pran li an tan e lie. Me selman, nou dan enn sitiasion, kouma dir, ilezitim. Tout la sitiasion, tou seki pe deroule a Moris, nou dan enn sitiasion ilezitim. Nou ena enn premie minis ki vinn premie minis par, sertin diz, linpoz. Pa kone ki sa, kouma sa arive. E li pe fer bann kiksoz ki kontestab. Li vinn dan televizion gramatin, tanto, depi 30, 40, 50 minit lor 60 minit, biltin, limem. Li dan so sirkonskripsion, li enn Premie Minis ki diriz zis pou enn sirkonskripsion. Kontrerman a la nosion de baz mem dan enn demokrasi, enn Premie Minis, enn Premie Minis pou lepei. Me se pa posib. Dimoun inn degoute. Bon, mo pa al pli lwin ankor ladan, me selman nou demann demision. Pou mwa, li pa bizin existe la. Ou panse pou ena sanksion set fwa si kont li? Mo pans, mo pa krwar. Parski ou pa tann Deputy Prime Minister fini koze. Defans inn fini done, letan dir ou krwar mwa, me pa get seki ou krwar ou pa krwar, mo pe get seki ou finn dir lor ta. Selman, li, koz bann la, mo fini dir ou ki pou arive, ou kone mo fini dir mwa. Seki pou arive la. Li dir, be bann dimoun la inn vinn laba, zot ki'nn dir sa. Selman, sa, non, non, se dan la sitiasion ki ve dir, kouma dir, li finn akies seki bann la pe dir dan enn sertenn fason, san panse ki vreman li pe oule dir. E li pa korek sa, pou ou bizin kone ou labous, ou kone ou lespri la fonksione. Pa vinn de lavan avek bann zafer koumsa, pa posib. Dimoun li pou piez ou mem toultan. Mo trouve ke DPM, li pe dir koumsa, se sa dimoun ki donn lavideo, ki spesial ki li, se li le fotif. Alor, donk, savedir nou fer enn paradigm shift, nou pe dir ki se dimoun ki anrezistre. Non, li pa fotif. Ki le fotif. Li pa fotif, me li ena enn gran par de responsabilite. Dakor? Get sa bann zournalis la. Zot pran zot responsabilite. Zot fer seki a zot nivo, zot panse zot ti bizin fer. E zot fer li. E zot pa depas sa. Mo felisit zot. Me sa la, li pa pran so responsabilite. Li finn ena enn, petet li anvi abat minis la. Limem, ki so, si li, mo pa kone, mwa. Parski lanket pe fer. Me si seki ou pe dir la li vre, be li bizin vinn explike kifer li fer sa. Me dan Moris, se sa li fer. Setadir, avek Lalians Lepep, ti pou ena enn lalwa whistleblower, pou gard zot, si zame zot met bann zafer ki vinn de lavan, pou gard zot lidantite, pa protez zot. Me la, nou trouve ke le DPM mem, li pe al a lankont. Absoliman. Ou kone, se bann personn ki vini, ki dir de soz, me mo explik ou ki zot pa pas dan laksion, se lekontrer. Or, mo pa kone mo dir sa zordi isi, me mo deza dir zot sa dan konferans de pres presedan. Kouma nou kone, taler la mo tous enn bout lor la. Kouma ou kone kan enn dimoun pe koze, si pa li enn dimoun vreman valab, li sinser e li pou deliver? Antan ki enn lider, li enn bel responsabilite sa. Mo ena boukou dimoun avek mwa, me pou sak personn, ou pran enn responsabilite, ou dir li, bon, ale, right, ou poz kandida laba, ou vinn depite. Me kan li vinn depite, li pou azir. Alor, pa trouve enn paket depite. Ena azir selon seki parti so laliny ete, me ena azir par so prop kapasite. Me pa finn ena okenn formasion. Ena enn mentor ki pe fer tou lekontrer de mentoring. Donk, li pa fonksione. Alor, rezilta, enn kakofoni extraordiner, enn insanite ki pe deroule. Donk, nou dir, nou, ou bizin examinn sa dimoun la, e an fezan sa ki nou met Reshma. Mo fek dir taler la, ti ena ankor. Me ou get dimoun la depi peti. Kan Reshma ti peti anfan, me so papa explik mwa kouma li ti ete, ki li fer, letan li al lekol, ki inn arive, de sa, apre finn ena so lavi maryaz, kouma li ete, mo get li, mo trouv sa stabilite dan so fami la. Mo challenge Parti Travayis, mo donn tou sa marke gard. Mo challenge le Parti Travayis ki vinn prezant enn madam ki ti kapav match avek Reshma Ramchurn. Donk, ou nek ena pou get zot. Mo dir ou servi lepase. Gete ki manier zot finn vinn dan politik, e letan zot vinn dan politik, kouma zot pe fer? Eski zot reprezant lastabilite? Petet larepons se non. Si zot vinn la, mo kapav kestionn zot direk, direk. Dayer, dan sa soz la, mo panse bizin enn fas a fas. Bizin enn fas a fas pou ki dimoun trouv laverite. Kestion a ou kandida, ki pou pli difisil, se fer bann indesi oubien bann ki ena lintansion fer abstansion? Se kwa le kote pli difisil? Le pli difisil. Le pli difisil, wi. Li pena difisil dedan, parski lezindesi, zot ankor pe pran desizion. Me lezabstansion, pou mwa, se ke labstansion, li plito pou bann dimoun ki ena enn tipe le ras-le-bol. Zot inn dekouraze avek lesistem, zot inn dekouraze avek lapolitik, zot inn dekouraze avek tou sa bann dimoun ki deza prezan, e lafason ki, kone, ou tann sa, e mo panse, mem zournalis, mem nou tou nou tann sa, e tou politisien parey. Nanye pa pou sanze. E sa inn fer ki labstansion, li pou vinn plis o nivo ki sa bann dimoun la pa pe trouv zot ranplasan. Sete leka dan lepase, me se sa pou le parsiel, kouma nou dir, labstansion pou permet a seki bann apel dinozor, pe apel sa bann politisien de, lemem e lemem ki pe retourne, se labstansion ki pou permet sa bann dimoun la rerant dan leparlman. Me an se fezan, li bet lerla ou vinn plengne apre. Li bet lerla ou fer bann kritik ant kat mir. Azordi, ou pe gagn lasans pou, kouma mo pou dir, vot pou le NPM, ou vot pou kelkenn dot, me ou pa res dan lakaz sa zour la. Sa nou lapel. Ou pa res dan lakaz sa zour la. Vot seki ou kontan, me al vote. Me al vote. Pli zot pou vote, pli zot pou fer ditor a sa bann swiver. Parski nou bizin dakor ki dan lapolitik, ena bann swiver ki zot, mem nou met enn pie banann laba, mem nou met enn pie papay laba, li pou vot sa enn dimoun. Li pa pou gagn traka sa dimoun la pou travay, li pa pou gagn traka sa dimoun la so lintansion se kwa. Le swiver pou fer ki zot reprezantan, dapre zot kouler parti, zot pou al vote, ferm lizie, zot pa pe gete ki li rezerv lepei. Se sa bann indesi, seki ou pe dir mwa la, se sa bann dimoun ki pe fer labstansion la mem, ki zot, zot pou reflesi kan zot pou al vote. Zot pou get le kandida enn par enn, zot pou analize. Se sa bann la ki pou permet nou retir sa bann dinozor la, la, ki'nn ankre, ki'nn simante la pandan dezane e dezane. Se sa bann dimoun la mem ki pou fer nou fer lalternans de demin. Le MTM, li ena lakapasite. MTM, li la pou amenn lepei ver enn lot vizion. Se sa bann dimoun la mem ki nou pe fer enn apel. Labstansion bizin pena. Mo kone ena enn dekourazman total, me labstansion bizin, se pa enn solision. Alor, bann dimoun bizin le 17 sorti al vote. Ena enn dekourazman, enn desepsion. Zot per, zot panse, mo vot pa pou al sanz kiksoz, seki mo pe anvi, mo pa pou kapav fer. Alor, zot pe kestionn zot mem. Non, me nou la pou sey ekler. Zot bizin trouv enn lier despwar. E MTM est là pou kree set lier. Nou sinbol, pa bliye, se le flambeau. Dakor? E li inportan petet, dokter. Li ena tou so, pardon, li ena tou so linportans dan sa kanpagn. Kom sinbol mem, se meyer ki pwis existe la, dan la sirkonstans konjonktirel de Moris. Mo touzour dir, enn elekter, kan li rant dan le box, kan ou vote, personn pa kone kot ou met sa lakrwa. E pou mwa, petet, kouma nou dir, kan Bondie ou le Kreater mem li ar nou, li donn nou bann sign, kouma nou dir, pou nou se tourn paz. E azordi, kan ou pou al vot pou le kandida de MTM, se tourn paz, mo nom li la. E le kandida de vote mintnan. Inportan sa, mo espere zot fer de nou konpran. E pou le MTM, le vot feminin pou enn eleman determinan. Se la ki mo dir toultan, etan done ki mo milit boukou pou met bann madam de lavan, mo fer boukou de formasion bann madam, e nou trouve a sak fwa kan nou ale, se ena sa diskriminasion, ke se swa dan bann konpagni, ke se swa dan bann konpagni etatik, ke se swa dan bann instans de desizion. Me a sak fwa, se ki fer? Parski kelkepar, kisannla ki pran bann desizion? Se la ki mo pe dir ki kan nou plis ki lamwatie de lapopilasion, ki fer nou sou-reprezante otan. Azordi, kan bann madam ena zot drwa de vot, pou ki zot mem zot propilse zot prop zanfan, zot prop tifi, zot prop madam, zot prop ser, zot prop mama. Me fode ki noumem nou ena enn linite ant nou, ki nou krwar dan noumem, nou krwar dan bann madam, nou krwar ki bann madam kapav fer ladiferans, ki nou konpetan. Kouma nou kapav konpetan? Kan nou pe konpoz CPE, nou pli intelizan. Kan nou pe fer Form 5, nou pli intelizan. Kan nou pe fer HSC, nou pli intelizan. Dan mama, kan li dan lakaz, ou dir enn misie fer tou le travay ki enn mama fer dan lakaz, li pa kapav. Me madam la, li kapav travay, me li kapav okip so lafami, li kapav fer tou. Li konpetan. Zer so finans, so fami, li konpetan. Zer le problem familial, li konpetan. Me pou rant dan bann instans de desizion, li pa konpetan. Pou rant dan le parlman, li pa konpetan. Pou vinn enn depite, li pa konpetan. Ou mem demin dan le fitir, trouv enn madam Premie Minis, li pa konpetan. Nou, antan ke fam, nou trouv nou kapav pou fer le travay ki li donn nou. Ki zanr kanpagn zot pou mene? Pardon? Kel zanr de kanpagn, setadir zot pou met enn baz, ou met enn biro, enn biro, enn biro, anfin. E nou opte pou et enn tipe dan le kanpagn. Ah wi, mo kone li diferan. Mwin sovaz, kouma nou kapav dir. Ou pou trouve ki, mem ki nou met nou kandida ziska azordi, pa pe trouv nou pe gat lanvironnman avek nou bann oriflam partou, nou pou mete, me tre pe, e kan nou pe mete, nou pou pran langazman osi retir li pou lanvironnman. Me nou pe plis fer enn kanpagn prop, enn kanpagn direkteman de fas a fas avek lafami, regroupman kot nou pe diskite e nou pe fer touzour, nou pe enn kanpagn de trak, nou pe enn kanpagn de lafis, de banderol, me selman touzour an respektan lanvironnman e latrankilite des habitants de Quatre Bornes. Donk, pa de kongre, pa de gran miting final ver le 15 ou 14? Tou sa, se a deside. Wi. Sa, se touzour an respektan le paramet ki nou, nou mete o nivo de MTM. Me ena bann reynion kanmem. Kongre la, mo panse, kongre, miting, ou kone ki sa ve dir sa? Bon, enn sekreter zeneral enn parti, kouma Parti Travayis, pandan 4 an edmi, kongre, miting, ve dir ou depans boukou. Epi, tou bann dimoun bloke pandan 3, 4 er tan dan enn landrwa. Tou bann dimoun ki aktif, ki sipoze al travay lor terin, al fer dimoun konpran, zot tou bloke la, vini asize pou tann lot koze, pou tann lot koze. E dan le tan ki kour, bann dimoun pa tro interese ek sa, parski ena telman lezot mwayin pou touse. E nou itiliz tou sa bann lezot mwayin la. Me dan sertenn rezion, li posib pou sertenn rezon spesifik ki nou pou bizin ena sertenn reynion. Dakor? Mo donn enn exanp ki'nn deza arive dan lepase, dan lasirkonskripsion la mem, ena, mo ti minis ledikasion, me ti ena eleksion minisipal. Letan nou al fer kanpagn, mo al dekouver, mwa, mo minis ledikasion, dan lasirkonskripsion de Belle Rose Quatre Bornes, mo al aprann ki ena enn sertenn rezion, kapav ena enn 200 elekter laba. Zot bann, dan 200 elekter, ve dir kapav enn 700, 800 abitan, ki zot bann zanfan pou al lekol, fer zot, pa kone par ki azar, mo pa ti minis lerla, al dan enn lekol, evit sa lekol Star School la ki dan larezion. Ou trouv sa normal, ou? Ena enn Star School la, tou sa bann zanfan la, zot pli pre li, zot ti bizin al la. Non, lakoz zot res dan sa landrwa la inpe defavorize, fer zot oblize al dan enn lot lekol ki pa enn Star School, vwayaz boukou plis, et cetera. Mo'nn kas sa toutswit. Letan mo desann lor terin, mo fer kanpagn, mwa. Mo al prouv sa. Bon, toutswit, ve dir pou larantre ki'nn vini, pa dan kanpagn elektoral la, me toutswit kan mo rant dan biro, mo apel bann teknisien, mo dir, mo pa ti kone li koumsa. Donk, pou dir ou ki vwala bann sitiasion enn tipe ki nou viv. Me dan sertenn rezion, bizin kapav desann pou fer enn ti reynion partikilie. Parfwa, ena bann kiksoz bizin explike, ki tous plis enn kous popilasion ke dot. E sa ariv sa. Me lesansiel, se le gro de la kominikasion, se itiliz tou le mwayin modern ki ena pou kapav tous le maximum de personn. C'est quoi le slogan pou kandida? Nou ena slogan, nou fini. Nou lavenir dan nou lame. Nou lavenir dan nou lame. Se premie banderol ki pou zot, nou dir osi. C'est ça le slogan.